ГьитӀиниб кӀалъаялдаса нижее бокьараб ккола, живила поезд ун хутӀарав вугин абурай, дунги гьев вуго. Щайин абунани, эбел-эменги хун, ай гъолги ун, цинги цунигиял гьечӀого хутӀарухъ. ХӀакъикъаталде бихьунгуни лъалар. Гьелъ нижерги нужеда гьари бу, нуца ругел заманаялъ эбел-инсул адаб гьабейинав. Мунагьал чурай эбелалъухъе Кизилюртал больницаялеги щун ниж къватӀирехун щведал, ва къватӀив вугоан заман бачарав миякьуса чи. Гьадинан эбелалъухъе щвезе вачӀун вукӀанин, мунагьал чурай дихъе абидал, гъос нижедехун абуна гьадинаб рагӀи. Дуцайила дир вац чӀаго йигеб мехалъ, эбелалъул хӀурмат гьабейила, жинда жакъа эбелалъул гьаракь рагӀулеб анани, щибщилаб мегӀералда жив хьиталги гьечӀого хӀатӀил гӀицӀго инанила гьенивинав. ГьитӀинги гьеб бихьарав чи вуго гьитӀинго, цинги нижедаги кватӀун бугониги гьеб бихьана. Жакъа нижеца ракӀ-ракӀалъ абулеб буго, бетӀер сверун гӀантлъун ругониги ракьинанин ккола эбел-эмен гьабун хъулухъги цереса ун гурони эзул къимат лъалар. Гьелъ неца кутакаласан эбел-эмен ругел чагӀаз гьезул адаб гьабе. ХӀакъикъаталда нилъеца эбел-инсул гьабураб адаб нилъее нилъер лъималазги гьабула. ХӀакъикъаталда гьаниб Хасавюрталда лъала цере точкаби рукӀан. Гьаб Дагъистаналда нахъе хутӀараб гӀелмуялъул 80%, 90% абуниги гьаб Хасавюрталдасан цинги тӀибитӀарабги ккола цебе, гьаб Хасавюрталда Мадинайин абулаан, гьеб цебе рукӀаразда лъазеги лъалан. Цинги мунагьал чураяв гӀаркьухъа Насула, гьев кутакаласан мутагӀилзабазе хъулухъ гьабурав чиги вукӀана. Нижеего гьев АхӀмад-хӀажияс бицараб бутӀа цищги абунгуни лъаларев, гьав гьитӀин жудудасдахъ вукӀанила гьитӀинав чи. Ас абулаанила дадайин, цо ал мутагӀилзабазе квешезе цо кваркьидал бидраги бусун щейин вачӀуларевилан. Жудеги квеш ккелищила хадуги бусун цинги даваджарама. ХӀакъикъаталда, Аллагьас мунагьал чурайги Насула гьев кутакаласан мутагӀилзабазе хъулухъ гьабурав чи вукӀана, нижедаги лъикӀ лъалев чи вукӀана, нижги лъикӀ лъалев чи вукӀана. Аллагьас гъодинал хадурехунги гӀемер гьареги.